Nyob zoo ib tsoom txhua leej txhua tus sawv daws uas zoo siab hnub no nej tseem tau tuaj ntsib peb saum peb lub tsev neeg no thiab. Hnub no ces peb sawv daws yuav los xauj cov tub kawm cov ntxhais kawm uas nyob hauv lub trường phổ thông ntawm no, kawm ntawv li cas thiab uas lawv nyob li cas na. Lawv zoo nkauj thiab zoo nraug, zoo tag npaum no. Ces lawv kuj yog cov neeg uas tshwj xeeb thiab zoo nraug thiab zoo nkauj thiab kawm ntawv keej uas yog cov tub txawj ntse cov ntxhais txawj ntse rau xyoo 2020 no na. Ces nej sawv daws cia li npaj siab nrog peb sawv daws xauj cov tub hluas ntxhais hluas uas nyob peb lub teb chaws Nyab Laj ntawm no na. Ces muaj tej tus ces nws pw li no, muaj tej tus ces nws rau maiv li no. Tây Nguyên hluas faib, tau hluas faib. Lawv ces kuj yog cov ntxhais uas zoo nkauj thiab zoo nraug tshaj plaws uas li na. Yog hais tias nej cov tub hluas thiab ntxhais hluas yog nej tus tau pom zaj video no ces nej sawv daws cia li comment tuaj rau kuv es kuv yuav pab nrhiav hluas nkauj hluas nraug rau nej xauj. Ob tug no ces tab tom yuav sib ntaus. Nyob mus rau sab tim no ces thiaj li yog cov uas tub hluas thiab ntxhais hluas lawv kawm ntawv. Cov no yog Nyab Laj na, lawv yog cov Nyab Laj me nyuam Suav na, lawv me nyuam Suav. Lawv nyaim na. Tao quay thằng Cường nó nhảy à? Hả? Quay Cường tí làm edit. Đấy à, đấy à, đấy à, đấy à. Cường về lâu. Không, Cường mau à? Tí nghỉ đã rồi tao nói. Tí ra chơi tiếp đây. Đây là bóng đổ xinh ơi, sai sai. Lawv yuav sib ntaus tiag. Lawv tseem tshuav cov tid nws tseem ua diam tshaj thiab na. Nyob rau lub sij hawm tam sim no ces kuv tsuas coj nej sawv daws los sib ntsib li no xwb. Muaj lwm lub sij hawm peb mam li rov qab los sib ntsib dua na. Nyob zoo txhua leej txhua tus sawv daws.